Күндер һавынғанда һәм һалынға скәрттәр бөтә алтындай күргән пәйғәмбәрҙәр хыялдар ватылғас һәр кемде сәләмләйбеҙ, әммә бөтәһебеҙҙең ҡанды боҙа. Ысынын йәшерәм һине яҡлар өсөн, эстәге йыртҡыстан нисек ҡасмаҡ кәрәк? Миңә барыбер ниндәй мәддәнән беҙ. Мин йәнә тере, йылымды һиҙгәс ҡара күҙҙәремә. Унда шайтандарым һине күптән көтә, яҡын килә ҡуйма. Бында бик ҡараңғы, яҡты бөткән ерҙә шайтандар йәшенә. Сәхнәлә яңғыҙ ҡалып аҙаҡҡы тапҡырға уттар һүнһә сығып китер гонаһлылар. Ҡәбереңде шулайтып һабан туйҙа ҡаҙҙылар һәм алып киттеләр тәртипһеҙлеккә. Һин ҡайғырма, йәнем, тик дөрөҫөн әйтәм, был бит һине хаҡҡа һәм юлдар юғартҡа. Миңә барыбер ниндәй мәддәнән беҙ. Мин йәнә тере, йылымды һиҙгәс ҡара күҙҙәремә. Унда шайтандарым һине күптән көтә, яҡын килә ҡуйма. Бында бик ҡараңғы, яҡты бөткән ерҙә шайтандар йәшенә. Уларса ул ҡылған эш, минеңсә ул яҙмыш. Йөрәк ҡанап һине мин ебәрергә тейеш. Һинең күҙҙәр утын мин ҡотҡарғым килә. Ҡаса алмам әгәр һин нисек күрһәтмәһәң. Йылымды һиҙгәс ҡара күҙҙәремә. Унда шайтандарым һине күптән көтә, яҡын килә ҡуйма. Бында бик ҡараңғы, яҡты бөткән ерҙә шайтандар йәшенә.